Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nemmeslay ɣef yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. Di tazwara, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen. Tarbaɛt n la JSK i ɣ-d-isferḥen tameddit n yiḍelli, i d-yuɣalen s tlata tneqḍin deg wannar umenzu n novembre, zdat terbaɛt n Ben Ɛeknun. La JSK akka tura i yellan deg umḍiq wis setta, annect-agi d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ssmana iɛeddan, la JSK daɣen tuɣal-d s tlata tneqḍin zdat terbaɛt n l'UMCO. Nekkni d annect-agi i nessaram, d annect-agi i nettmenni, imi nebɣa tarbaɛt n la JSK d tin ara d-yettawin tlata tneqḍin di yal timlilit. Lameɛna, mi ara d-nemmeslay tidet di ddabex uḍar, ass-agi la JSK d tin ur nezmir ara ad tqabel tirebbuyaɛ timeqqranin di tmurt-nneɣ. Ama d tarbaɛt n l'UCRB, ama d tarbaɛt n Muludya n Lezzayer, ama d tarbaɛt n Xencla, ama d tarbaɛt n Qsenṭina, ama d tarbaɛt n l'Entente n Sṭif, d waṭas n trebbuyaɛ nniḍen, la JSK ur tessawaḍ ara i wakken ad texdem igmuḍen iwatan. Ass-agi, la JSK ɣas tuɣal-d s rrbeḥ s terbaɛt n Ben Ɛeknun, lameɛna ilaq ad nẓer d tirebbuyaɛ-agi i yemḍeɛufen, mačči d tarbaɛt n la JSK i d-yuɣalen ɣer yemḍiqen-ines, ɣer le niveau-ines i nebɣa ad tt-nwali. Ass-agi, ma nenna-d tarbaɛt n la JSK, yella aṭas n lexṣaṣ deg-s, ala beɛda ayen icudden ar yimyuraren ara d-yawin igmuḍen, u ara ixedmen la différence di la JSK. Nwala iḍelli zdat terbaɛt n Ben Ɛeknun, ɣas la JSK terbeḥ, tewwi-d tlata tneqḍin, lameɛna le niveau s wacu tleɛɛeb terbaɛt n la JSK, ur nezmir ara ad nqabel aytmaten tirebbuyaɛ nniḍen di tmurt-nneɣ. Donc, ma yella ur nezmir ara ad nqabel tirebbuyaɛ meqqren di tmurt-nneɣ, ur nezmir ara i wakken ad d-nawi soit le championnat, soit les premiers rôles i wakken ad nleɛɛeb une compétition africaine la saison d-iteddun. U annect-agi ad ɣ-yeǧǧ ad nesteqsi, u ad nessaram i wakken la direction actuelle i yellan la JSK, di le mercato-agi, ahat amer ad texdem abeddel u ad d-tawi imyuraren i iwatan i terbaɛt-agi-nneɣ. Xaṭer, s wawal, la direction n terbaɛt n la JSK, am yal tikkelt, teqqar-aɣ-id akken takebbanit n Mobilis a mis tous les moyens à la disposition de la JSK. Lameɛna annect-agi, nettwali-t kan s yiles. Nettwali-t kan, nsell-as kan, awali ur t-nwali ara sur le terrain, xaṭer mi ara nwali tarbaɛt n la JSK, ur tessaweḍ ara i wakken ad d-tawi imyuraren ifazen. Ɣef 12 n yimyuraren i d-yewwi le manager général Brahim Zafour, ala aɛessas ucebbak Raḥmani i yessawḍen i wakken ad d-yawi amkan-ines di terbaɛt n la JSK. Annect-agi ad nesḥassef fell-as aṭas, u daɣen, di le mercato-agi, mačči kan tarbaɛt n la JSK ilaq ad d-tawi imyuraren iwatan, lameɛna premièrement ilaq ad d-ffren amdan ara d-yextiren imyuraren-agi, axaṭer Brahim Zafour, snat tikkal-agi i d-yexdem l'échec-ines di terbaɛt n la JSK, je pense, la direction n terbaɛt-agi-nneɣ, ma yella terna tefka-yas une chance i wakken ad d-yernu ad irekriti les joueurs i terbaɛt-agi-nneɣ di le mercato, c'est une catastrophe pour la JSK. En espérant bien que ad yili ubeddel amezwaru uqbel le mercato di le manager général de la JSK, syenna le manager ad d-yawi imyuraren iwatan i terbaɛt-agi-nneɣ. Xaṭer ass-agi aytmaten ugur ameqqran, ma nebɣa ad nehder tidet ur nettdarit ara iṭij s uɣerbal, d Brahim Zafour i yellan d ssebba n wayen akka tettidir la JSK. D netta ur nessaweḍ ara i wakken ad d-yawi imyuraren iwatan. S yiles-is yeqqar-d akken la JSK neɣ takebbanit n Mobilis tessers-d akk les moyens di la JSK. Sur le terrain nettwali, c'est des joueurs nuls i d-yettawi i terbaɛt-agi-nneɣ. Annect-agi ad ɣ-yeǧǧ ad d-nini ahat akken ayen i d-yeqqar d lekdeb, neɣ amer ccuḥnat i tkebbanit-agi n Mobilis ur bɣan ara ad ṣerfen tadrimt akken nettwali club nniḍen i yesɛan les sociétés nationales. Ass-agi ma nehder-d ɣef Lmuludya n Lezzayer i yellan di tqacuct talɣuɣa n tmurt-nneɣ, Lmuludya mačči kan akkagi i d-yusa, les résultats txeddem ass-agi, imi Lmuludya aṭas n yimyuraren i d-tewwi, aṭas n tedrimt i tṣerref tkebbanit n Sonatrach di terbaɛt-agi, u d tin i tt-id-yerran tleɛɛeb ass-agi la première place di les championnats n tmurt-nneɣ. U ma yella tkemmel akkagi les championnats, d nettat ara tt-yawin, imi azal n 10 neɣ 9 tneqḍin n la différence ɣef win yellan deg umḍiq wis sin. La JSK, ma yella tebɣa ula d nettat ad tekcem di temzizzelt-agi i wakken ad tleɛɛeb les premiers rôles, donc ilaq fell-as i wakken ad d-tawi imyuraren iwatan. Donc ass-agi mačči s Masuba neɣ s Matuti ara terbeḥ terbaɛt n la JSK, zdat terbaɛt n le CRB, zdat terbaɛt n Lmuludiya, zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif, neɣ zdat terbaɛt n Lxencla. Tirebbuyaɛ-agi ttazzalent i wakken ad d-awint les meilleurs joueurs i trebbuyaɛ-nsent. La JSK, nettwali ass-agi le problème n yimyuraren, ɣas akken hat tella tedrimt ass-agi di la JSK, lameɛna ugur-agi les joueurs mazal yettili. Di lweqt anda llan yimyuraren di terbaɛt n la JSK, je pense di temlilin-agi tineggura ur sɛan ara amkan-nsen i wakken ad uraren. Lameɛna malheureusement nettwali-ten c'est des titulaires pendant 90 minutes, ama d Buxencuc, ama d Muwaqi, d waṭas nniḍen, malgré que ur d-xeddmen ara les résultats i terbaɛt-agi-nneɣ. Daɣen si lǧiha nniḍen, mi ara nwali Adem Rǧem, i ixeddmen igmuḍen iwatan, i ixeddmen la différence di terbaɛt n la JSK, nettwali-t toujours, ama d netta, ama d Mɛeṭella, ama d Redwan Berkan, d waṭas nniḍen, nettwali-ten ur ttalɛaben ara, nettwali-ten c'est des remplaçants di la JSK. D annect-agi ahat ara ɣ-yeǧǧen ad newhem amek la direction n terbaɛt n la JSK, neɣ asleɣmay Rui Almeida, yugi i wakken ad yefhem la situation n terbaɛt-agi-nneɣ. Daɣen llan yimyuraren di les réserves de la JSK, méritin u sɛan amkan-nsen di terbaɛt-agi. Ma nehder-d ɣef Nayt Salem i ixeddmen igmuḍen iwatan, ma nehder-d ɣef Leḥlu Axrib i yellan c'est le capitaine d'équipe, je pense di les U21, terbaɛt taɣelnawt. Donc ass-agi di la JSK ur yesɛi ara amkan-ines, d ayen ara ɣ-yeǧǧen ad newhem s waṭas. Nessaram di lmerkaṭu-agi la JSK ad d-tawi imyuraren. Uqbel ad d-tawi imyuraren, ilaq ad d-tefren amdan ara d-yeffernen imyuraren-agi. Donc Brahim Zafour, je pense, ilaq dayen tekfa teqsiṭ-ines. Ilaq un manager vraiment i yesɛan une expérience am Karim Doudan, neɣ am wigad nniḍen. Nekkni acu nessaram, win yesɛan tamusni. D ayagi nessaram nekkni di la JSK, ama d Karim Doudan, ama d wayeḍ nniḍen, nekkni ur nettnadi ara isem n win ara d-yawin le plus, nettnadi win ara t-id-yawin s tidet, mačči s lekdeb. Donc ass-agi nettraǧu ad yili ubeddel di le manager général de club. Syin, le manager-agi ad d-yawi, wa d-yerekriti les joueurs pour la JSK. D annect-agi i nebɣa nekkni, imi nekkni nessaram ayen yelhan i terbaɛt-agi-nneɣ, nessaram i wakken ad nili deg yimḍiqen imezwura ara ɣ-yeǧǧen aseggas d-iteddun ad nلعب une compétition africaine. Je pense d tagi i d tiɣri akk i yimferrǧen n terbaɛt n la JSK. U annect-agi mačči d ayen iṣeɛben ɣef la direction, di lweqt anda ɣ-d-qqaren tadrimt tella, Mobilis a mis tous les moyens, donc nettraǧu i wakken ad nwali akk annect-agi di la JSK. S wakkagi ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.